Nzambi watoma zolanza, voavana mwana ndi mosikaka, pasi wonsu kunlekila ngamino kabungwako, kanse kakala moyo wa mvu. Kadi nzambi kafidisa mwana ndi munza mudi afundisa nzako, kansi mphasi nza yavuluzwa muyandi. Buabu vyoka mafunda mabantu betilanda Yesu. Nkandani ya nsamu wambote metisonga mbarukulu aminu kya Kristo. Sangu zetisamunwa yefintuaswani. Kansi tusadidi kinkulu kiena munsamu wambote wasonika Luka. Kwangeye Teofile wanzolo ansonekene ndanda ni mambu mamana lunga vakati kweto. Vengi bompasi watomazaya kedika kya malongi mawalongwa. Muntangu yinaka isala wakala ntinu muloma Elodi ntinu wabisi Yuda. Nzambi wafidisa mbasi Gabrieli kumbanza ngalili kwa ndumba elembwa zaya bakala. Kumbu andi Malia. Malia kukalani wongako, kadiwa mwene nonlemvo kwa nzambi. Si wabaka vumu yebuta mwana wabakala, si wamvana nkumbu Yezu. Bwe mana kadile, kizei bakalako. Peve ya ndongo inakala mungeye, diawu mwana unabutuka mungeye, sikabikwa mwana nzambi. Kimfumu kyandi kakilendi sukako. Buna Malia wayenda mumbanza Yuda kwa mpangi ande Elizabeti, yandi mpewa kikadilevu mukya ngitukulu. Elizabeth, Maria, kangeme Maria. Ngeye sakumunu mbakento babo, yembuto avumu kia kusakumunu mpe. Kadi ntangu yu mveni mbote, mwana wena mvumu kiame, susu mukini mukiese. Mwela mi usani sinanga mfumu. Pevya mi yangalalanga munzambi mvuluzi yami. Tuka buabu mbandu za zozi na kumbika kwa mayangi. Luzaya Beno bisi Nazareti, Fontinu Kaisala Angusta, watumini bantu babo, bakisoni kisa mukimfumu kya Galili, ye Yuda buna babonso no bafuti kwenda kukisoni kisa muntu ye vata diani. Malia wayenda ku Betelehemu mumbanza Yuda yetokodi andi Yosefu mpasi basonama. Kansika babaka fulu munzu wa banzenza koye bayenda mumpaka bibulu. Munzanza una mwakala mimvungi miakenga bibulu bya umufuku. Mbasi ya mfumu ya bavaikila nkembwa mfumu wa batentina. Lumbu kyaki lubutu lumvuluzi mumbanza Davidi, Ikristo fumu. Mimvungi miayenda nswalu mutala mwana wowo wena mudikulwa kya bibulu. Baba ntete mumwangisa nsamwa mbote wa mvuluzi butukidi. Nana dia lumbu budia lunga mpasi mwana kazengwa, wamvana nkumbu Yesu. Bosi Yosefi ye Malia bayenda ku Yerusalemu muku nsonga kwa mfumu. Mwakala mukinlongo muntu wambote walunungu kumbwa ni Simeoni. Pevi anzaisa votekela kafwa wanamona Kristo. Fumu bwabu yambula sielo kia kukafua muyenge bonso boni nanzai kusu aku. Kadimu meso mami mbweni mvulusi, nzambi wa sola mwana wa mubabo.
nzambi kalusakumuna. buba mana lungisa malomba minsikumi ya mfumu buna basisa Yerusalemi yevutuka ku Nazareti. Yesu buka lungisa mvukumi yezole Yosefi Malia banata ku Yerusalemi munkembo pasi. Kembo buwa manisa Yesu wasala mu Yerusalemi kanti seye ngudi andi kabaza yako. Bavutuka ku Yerusalemi muku nsosa lumbu kya ntatu bamona munzu wa nzambi wavuande milongi. Mwana wowe tivana biuvu wa nani? Mwisi Nazareti, tabenzi wa yele yeto, nundoloka munzunzu andi. Babonso no bawa mambo mandi bayituka mumpila ndwenga zani. Oh mwanami, bila nkivangili mampila yayi, tala mono yesedi ya kutukutombele mukiaji. Bila nkilo ansosele, kalwa zego vumfotikala musalu kya samu. Yesu wayenda yao ku Nazareti, wakula yendwenga zandi za tatamana, wazola kana kwa nzambi kwa bana. Mumvu wa 15 wa kitinu kya Tibelio, buna Pilato tiyadi la muyuda, yeyo Helodi wa yala mutini kya ngalili, ana yekaya fabakuluntu bangudi za nganga. Mambo manzambi mayiza kwa Yohani mumakanga wazieta mutini kya ntsikiokyo, kya nzadi ya Yordani musamo na mboto kolo yempilu la diela, mubaka nlemvo masumu. Luvilu la diela! Yelo botu kwa! Zambi sikayamu dila masumu meno! Bonso bwa sonama munkanda wa mbikudi Yesaya. Ndinga ibokanga mumakanga. Bikanzila mfumu ya kubikwa muyandi. Lusungi kabinzila nzila byandi na dede. Timba mya myosi mya fuluswa. Miongo mya myosi mya kululua. Zila za teka basi za sungu kwa yenzila zena mabulu zena lendu munua. Ye bantu ba bonsono siba mona mpulusu ya nzambi. Ketu fotivanga. Inga utuzaisa Lubana ba mpidi. Ukiwe tivingila mubeto. utuzaisa bwetu fetivanga. Wena ebe nkuti bi biole. Kavana kwa muntu kondolo kiao. Wonso beki madia kavanga mpila mosi. Longi. Beto minfuti sima mpaku. Kitu fetivanga. Kalutambula nluta mu paku ya zengwako. Kwa beto masoda. Kitu fotivanga. Kaluzioni byangani mungoloko. Kamu mfundulu za luvunuko. Luyangalala mumfutu enu. Ututela. Ngeye. I Kristo. Mono ngetikulu botika mumaza. Kansi wankaka unduti lulendo wetikwiza. Yena wafwana ko mukutula nsinga mya ntsampatu zanu. Yandi sikalu botika mumpeve ya nlongo yetia. Sika vambula mimbutu yebititi, sika yonzika mimbutu munkutu ani.
pheve ya nlongo ya kulumuka kwa Yesu mukifuani kya bembe. Ndinga ya waka na yatuka kuzulu, ngei mwanami wazolwa, ngei kiese kiami. Yesu mutezo kya mvuma kumatatu wayante kasalu kyani. Wazala kwa mpeve ya nlongo watuka ku Yoludani, wanato kwa mpeve kumakanga kukatontwa kwa sata na lumuma kumaya mulumbu bina kadiako. Satana wantela voingei mwana nzambi kitu wataridiadi dimpa Diasona mavo muntu kena zingu mudi mpaka kako kanti mumpopa za nzambi. Satana wanata Yesu vafulukia zangama ye wansonga bimfumu biabio bianza. Gina kuvana lulendo lwalo ye kimvwama kya bimfumu biabi kadi ya vewa bio ye ndenda vana kwa unzo unzolele vo unafukama ye kuntsambila guna biabi biabio ye kabia. Diasonama vopo fukama na kaka nzambi ako ye yandika kafuti sadila. Satana wanata diaka ku Yerusalemi ye wantula vambata kinlong. Vongeu mwana nzambi ukituba vanti kadi diasona mavo nzambi sikatuma mbasizani zina kukeba diasona madiaka vo zena kunata mumoko mau ye kunata sakubako. Diasona mampevo uvuku muni mfumu nzambi akuko. Yesu wayenda ku Nazareti kukasantsukila. Mbote. Kyalumingu Yesu wakota munzu wa sambu bonso bwakala fukiani. Banlomba katanga masoni kambiku di Yesaya. Peve ya mfumu yena pamono wambieka musamu na nsamu mbote kwa bamputu wamfidisi ya kamba mpulusu kwa bakangwa yembweno kwa bampofo muvana kimpwanza kwa bakwa muswanga yembo kisamu na mvu na songa mfumu ndembo andi kwa bantu Domine vova mama mankanda wa malunga lelumbuki yaki yeluwili mobwako mambo malunga nelumbuki yaki Masia kakalenda bovanga botulenda muzaila nze hivyo silo andela ngana yayi mbuki ukiniakisange kibele
sila ntela liyake lungisa mumbanza nikibeni matawilu wa vengi ku Kapenaumu mukirika ilutelele kambikuli musikoto matambulanga mumbanza mumomo Yesu wakisonga vo iyani Mesia kuswa kya mfumu wa fidisu wa muvulu za bantu pa Yudeya kama ntambo la bonso Mesia ko banata Yesu mukingolo kuyenga kansi yando luta vakati kwao ye wayenda kwani Yesu wayenda ku Kapenaumu muzunga kyangalili besi loma bayadi la ntsiya yo ye bantu batoma vingi la ngizu lwa Mesia yena kubakula mumpasi zawo yenge kya kala yako Yengelo. Simone ndungu akulenda kundate Kadiambuko. Solele kutusisa. Hatu kala yeto. Utuvovisa. Isu utuvovisa. bantu bole baenda kunzwa nzambi musambila umosi wakala mfalisi wankaka mfutisi ya mpaka mfalisi watela mabalueka musambila onzambi ngeti kutonda bukena bonso bankakako mivi bankwamambi ezinchuza bonso bubena ikutondele bukifwana na ye mfutisi ya mpakuko iminanga nsokilungu byole musabala iva nanga buku kya 10 kanti mfutisa mpaku watela manka zola kututala kuzuluko wabunda bantulu andi omfumu mfuila nkenda kalinkwa masumu mukirika ngiti kulutela mfutisa mpaku wanungu soka nzambi kanti kamfalisiko kadi onso ukizangulanga unakulu ye onso ukikululanga unazangulu kusandungu kuna zinga kya maza bosi tubakonde mpasi lwa bakambisi Oh mfumu, tutobogele mpimpa yayo. Yakatubekile kwa nkutuko. Kansi wansa butele. Siya tubakonde. Yakobi. John. Yakobi, yawane, lufinika lungweno, luza la tusadisa muswalu, muswalu, luza la tusadisa. Zifuene. Zifuene. Untatu gila mfumu. Kadi inkwa masumu. Kumoni wongako. Kadi tuka bwabu sakitu kantambi abantu. Lodimba, Luiza kwa mono, Luawa, una miela mieno minavuka. Lusosa yave bukalenda solulwa, Lubombi dila bukena lukufi. Bika wambika sisa nzilandi, Yekondo lulunungu mabanza manda. Bangu muka kwa yave wana nlembo, Yengyambu lulu ya yingi, Kadimu kiese lunavaika, Yemuyenge lunafili.
tikwiza endulu ndala. Yisu dolokolo vuluza mwana momosi kaka. O mfumu mfuila nkenda mvukumi ezole kaka kena sikafwa mfumu tuenda yako kundi amedingalala Yesu mwana kufuili kukwamisa ndiaka nlongiko kumoni wongako leka minu sikafuluka. Kalo didiko mwana eno kafuidiko kansilele mwana telama mvana matia kuvo vile kwako pasi muntu kavisi ndivangameneko bosi Yesu wamona mfutisi ya mpaku nkumbu wandi Levi wavwanda vameza mandi makisalo undani Yesu atomboka kumongo kukakala fuku dia dio musambila. Bukwakia waboki la milongo kimyandi ye wasola 10 yezole mpasi bazieta ngayandi wababika zintumwa. Simoni kabika Petelo. Ye andele mpangi yandi. Yakobi. Ye Yohani. Ye Philip. Bartolomayi. Matai. Toma. Yakobi mwana Alafai. Ye Simoni wabikwa Zeloti. Ye Yuda mwana Yakobi. Ye Yuda Iskalioti unakunteka.
Mayangi kwa beno bamputu kadi kimfumgia nzambi kiena. Mayangi kwa beno lansate bwabu kadi silwa yukutuswa. Mayangi kwa beno dilanga bwabu kadi silwa seba. Mayangi mena kwa babelu anga vezu anga fingu anga yebiku anga bantu bambi muda mwana muntu. Yanga lala idumuka mukiese momo bwana kuiza. Sendo eno wena wa unene muzulu kadi bobo wavanga masema kwa mimbikudi. Kumien sama, kumien na, kumien makumole, izozo kakazina ya. Izozo kakazina yaku. Kiadi kwa beno luba mfuama, kadi lukimwene ne kiese kie. Kazolele kala mfuama ko, zoba diena. Kiadi kwa beno lutiseva bwabu, kadi sula nyonga edila. Kiadi kwa beno lutono kwa bantu babo, kadi bobo vanga masema kwa mimbikuli mya luvunu. Ngeti bofova kwa beno lutikungwa, luzolanga ntantu mie. Lufanga mambote kwa bakulu belanga, lusakuna bakulu singanga, lusambidila bakulu vezanga. Ukusubili babundi dia lumonso, umvana mpedi ankake. Vomuntu bongele yunga kiaku, unyamula mpegi nkuti kiaku. Vana kwa onso kulombe. Vomuntu bongele byaku, kulomba ni bedi akako. Luvanga kwa bankaka, maluzolele baluvangila. Voluzolanga kaka boba kuluzolanga. Bunankia nsendo lotivingila. Basumu kimpe bavanga nga bonso bobo. Voluvanga kaka mambote kwa bayeno. Bunankia nsendo lotivingila. Basumu kimpe bavanga nga bobo. Bweka nsimbi di. Bweka mvovesele. Oh, Tisi. Katu. Luzolanga ntantu mienu. Lubavangila bwambote, lusompisa kondo kwa vuvu kia futudulwa. Yensendo enu siwakala wawili. Buna silakala bana banzambia mpungu. Kadi yandi wana wambote kwa bantoko siye bambi. Lukala bankwankenda. Bonso seno inkwankenda. Utuvulu sa Yesu. Kalufundi saniko, kaludi fundu swa. Kalubedi saniko, kaludi bedu swampe. Lu yambudila, yebeno nuna yambudulwa. Yesu tusonga nzila. Luvana, yebeno silavewa. Kaditezu kilutezi la angalu na kiotezu lwampe. Bwe mpofo lenda kwani tuwadisa mpofo? Ve, kadi bao bole sibabu mukulu. Bwe iti muwena mudisu ya mpangi aku. Mwangu na mudisu ya ukumuweni woko? Oh, mfumu tutuadisa. Fumu tukufuidi mfunu. Mayangi kwa ngudi ya kunataye ya kuyemisa. Mayangi mene bawanga ndinga nzambi. Iye batuma mananga yo. Zoleleza ya muntu wo. Benti volenda kala. Mesia. Yenkulu ntu wazinganga Simoni wabokila Yesu mudia yeyandi. Ye Yesu ayenda kala yandi ntu wadivameza. Vaika bana lutuyambula. Luwilwe. Lwenda. Bana babaka bawanga ku. Kiki salamu. Kizeiko.
ketivanga. Omuntu wawe kakala mbikudi gazeyi nkento wawe weti kunsima. Gazeyi ivo inkento waluzingu lwambi. Nze inkento wa Simoni. Ngene diamo mukutela. Bantu bole bakala yemfuka kwa nsompisi. Mosi futa nkama 5 wankaka 50. Ka umosi mbao kwa lenda yofuta. Bayambu dula mfuka. Nani mbao bole watu makunzola? Kwa yandi wa yambulwa za zingi. Tomene vova. Mweni nkento wao. Kotele munzo ako kumpeni maza masukula maluko. Kansi yandi bole se malu mami mansanga ye kungu ni mwamunsukizandi. Kumfibidi komu kuntambula. Kansi yandi kalembolo kumusimba malu mami. Kukusidi masi vantu amiko. Kansi yandi mwangi si mafuta mansunga pa malu mami. Telika ikuzaisi. Zola kusongele nkento wao masumumane mpe mayambudulu. Uyambudulu fyoti, songele zola kwa fyoti. Masumu mako mayambudulu. Minu kyako kikufuluzi wenda muyenga. Nge. Yesu wasamu na nsamu wa kimfumu kya mazulu nlongo kikumi yezole banama yebakento bavai kuswa mpeve zambi. Mali ya mangadala zani nkento wakuza kisadiki wa Herode Yesu zani. Herode ntinu wangali likwa baloma watula yowa ni mboti kimuboloko kadi yowa ni kazola ko Herode kakwela nkento mpangi andi kansi mosu minlongo kiwa nzaisa mavanga ma Yesu. Kansi tulweki kufula danaimu beti nata mafakuziani imwana mosi kaka wafola Yesu bukamona wamfuila nkenda wasimba kipoi kya kala mafwa wavova toko telama wafwa wavumbuka ye Yesu wamvana kwa ngudi ani Muyuvula vo ingeye yowa ni katuzaisa wana kuize evo tuvingila wankaka. Longi. Longi. yowa ni botiki utufilisi twa kuyuvula ketivunge unakuize evo tuvingila wankaka. Luzaisa yowa ni malumweni maluwilu. Pofo ze timona makoka metidiata. Kiese kwa ulembo lukuntela saku. Unzangula. Mantava mavembo mami. Witimone? Inga mbweni Yesu. Pakalankuni waenda mwangi nginga. Buka mwanga zo za nkaka za bwa munzila za diatu kusua. Nuni za zulu za diazo. Ndambu ya nkaka ya bwava matati.
buzatona mena za yuma kati za konda mianzi. Ndambu ya nkaka ya bwila mba nsende. Tsende za mena bamosi yenginga za fyetu kusu. Kansi ya nkaka ya bwamba ntoto wambote. Yao ya kula ya buta mbutu. Munginga nkama nkama. Fumu, bila nki uvo vilanga muzingana kwa nkango. Beno lusongo lo mansweki magimfumu kia nzambi. Ngaba nkaka muzingana kakabalongu luanga. Kidi batala kondo mona, yeba wakondo bakula. Mbangu dulanga na iyai. Nginga imamu manzambi. Nginga ibwiri munzila itisonga bantu bawanga. Kansi satana uziona nga mamu muntima myao, pasi balemba kuikila yevuluzwa. Nginga yebwa batadi itisonga bantu batambulanga mambo mukiesi. Kansi kabena mianziko. Bakuikila nga muntangu. Ye muntangu ya mpuku munu, balembo lo kuikila. Nginga yebwa bansende yetisonga bantu bawanga mambo. Kansi bafyetu kuswanga wakimfuama byese byanzama banza eva manyongo. Mputu miao kamiyelangako. Yenginga yebwa bantoto ambote. Yetisonga bantu bakebanga mamu muntima wakuika mayi wambote. Tatu munu awu yenabuta mbutu. Muntu kakuika nga mwinda itula kunsia panu, evo kunsia mfuluko. Kansi utula nga bakebolo kia mwinda. Pasi betikota wa monakia. Kionso kina kia swama kina monika. Yikia nsweki kina zaya kana ye monika kukia. Idia uluke babonsu buloti wila. Kadi onso bekisika ve wadiaka. Kansi onso kondolo unaziona mpikiketi yindu lavo kia kalakiani. Ndongi. Ngudia kuimpangiza kubena kumbazi. Bazolele kumona. Ngudia miempangiza mbaba wanga mama nzambi. Yevanga ngamu. Lumbu kimosi Yesu wakota munlungu yenlongo kimiandi wavova tusabuka kusimu dia zanga. Buba kala sabukanga waleka tulu. Minu kieno kwekena. Baluaka kusimu dia zanga kunsi ya bisingele sana yitala nengalili.
mwana nzambi wasangama ngeye mono yediambu dondokolo nkwamisiko kumbwa kunani babingi sina nlemvo kutu losikuyengako tiambula tokota mungulu zozo Hey! Lukelama! Lukelama! Kutuka! Vuna mpheve zambi zavaika mumuntu Lufutuka! yeza kota muzingulu. Katuka vava! Ngeu mbebisi! Katuka! Utubika muyenge! Wenda! Katuka vava! nzolele kulanda mamonsono bika yakulanda vutuka kunzo ako yekamba makuvangili nzambi Yesu yenlongo kimyandi bayenda ku Betsaida. Kabudya bantu budya zaya dyanlanda. Kunima nthangu Petelo wavova. Longi, sindika nkangu wenda. Ubamwangisa mu mafata mome na kinzungi dila. Pasi babaka kyandia efulu kyandeka. Kadi twena mu makanga. lubavana benomosimadia twena ye mapatanu ye mbizi zole kaka. sikwa kwaku mfumu nzambi eto yadi anza yayo uvaikisanga ni mphamu mtoto ikimangu kiena Wikiliko! bantu bupeti vo vamomono Bankaka beti banza fu uyowa ni mbotiki. Bankaka fu u Elia. Ye bankaka diaka mbikudi umosi wa ntama. Wa fulu kidi. ebosi bene lubenzi mono inani Ngeye imesi ya wanzambi.
kalukamba nidyo kwa muntu. Mwana muntu fweti mwana kwama kwa kwingi ni afunwa. Sikavondwa. Yelumbu kya ntatu sikafuluka mubafwa. Each day and answers to the following day. Each night repeats it to the next. Nani mubeno na kundame? Fumu, monosingenda yako. Kanti, bika ya vana, mbote kwa bisinzo. Muntu wetivata yetedi kumanima kafweni nkutu mukimfumu kya nzambiko. Vo muntu zolele kwenda yami buna kakizimba kana. Kanata kulunsi diandi kandama. Kadi zolele tana moyo andi vidisiwo. Kansi ndu vidisimuela andi mudiambu diami uvulusiwo. Kyanda andu kwa muntu muvu wa biabio bianza ye vidisamuela andi. Vo muntu kumfuanga nsoni ye mumao mangeti vova. Buna mwana muntu mpesi kamfonsoni bukana kuiza munkembo andi. Yenkembo wase yembasi zandi. Mukedika. Banka kamubeno kabakifuila kokondo kwa mwana kimfumu kya nzambi. Yesu wanata Yohani, Yakobi ye Petelo, bosi watombuka kumongo musambila. Buka kala sambila nga, zizikiandikia soba ye binkuti bya kitu ka mpembe beni. Mboki mbikuli miole mya moka na Yesu, imose ye Elia, bamoki na munkembo kizulu. Siwalungisa luzolo lwa nzambi. Unafuila ku Yerusalemu. Mose Elia buba sisa Yesu Petelo wavova. Longi. Ufweni kwa beto mukala vava. Yetunga mafokula matatu. Dimo sidiago. Buka kala vova nga. Dimo sidia Mose. Tuti dia bafuka yenlongo kimya mona wonga. Buna ndinga yatuka mmatuti ya vova. Ndiye ui mwanami wanzolwa. Lungwila. Longi. Dodokolo, taleti mwanami. Unsadisa. Dodokolo, unsadisa. Ni mwanami mosikaka. Ndombele longi kimia kubamfai kisa mpeve zambi. Kansi balemba ni. Ombandi kondolo mino yambi. Tangu kwa ngina kala kuluvibidila. Tuala mwanako.
kiani pekitome. Nieke kibe. Utulonga sambila. Bonso ewa nikalonga kwa nlongo kimianji. Buloti sambila luvova. Tate tuona umazulu. Bika nkumbu aku ya zitusu. Kimfumu kyako kiza. Luzolo lwako lavanga vantoto bonso muzulu. Utuvana maria meto malumbu kalumbu. Utuyambula masumeto. Bonso beto tuyambula batufuidi mfuka. Kututuwa disani mumpuku muniko. Utufulu za mambi. Lulomba, sila vewa. Lutomba, sila solula. Lukonkuta, sila zibudula miela. Kadi onso ulomba nga uvewanga. Onso utomba nga solole. Ukonkuta nga unazibudula mwela. Vomosi mubeno masesi kavana kwa mwana. Mnyokabu keti kunlomba mbizi. Evo nkutubu keti kunlomba adiaki. Helekolo na bambilu ze ivana bembote kwa bana benu. Unaseto mumazulu, unaluta vana mpeve ya nlongo kwa bao bakunlomba ngayo. Ngeti kulutela. Kalukala ni mayindu komu dia mudazingu kieno mubiandia. Kanitu zeno komu bya mvuata. Kadi moyo uluti ni madia ye nitu iluti ni nlele. Tala eno zingono. Kazi kunangako, kazi yonzi kangako ye kabena ilundu luko. Kansi nzambi kubadii kilanga. Ngabeno, kaluvyo kele zingono kwe? Nani mubeno mwayindu mandi, tenda lambula zingu kiande? Volulemba nanga dio dadike, munkiama luna mayindu mubyankaka. Tale no fololo, buzi menanga. Kazi salanga yesie tangako. Ilu zaisi Solomon kutu munzitu su andi ya yoka vuata bonzo fololo zozoko. Vonzambi. Uvui kanga titi bya yinza yebe na tuba mbazi ye yoka kutia. Buna bweka na luta lembwa kuluvui kila. Obantu bafi minu. Utukudi kila minu. Volona minu bonzo finginga fya mutade lulenda vova. Kwanti wowo. Ukukivuza ye kukituba mumbu siwa kulutuma manampe. Masaku baka malendi kondo ako. Kansi engwa ndiye utukisanga mo. Difueni kwa yani kakangwa tadida nene ye tuba mumbu. Kansi kamukunyambula katesa baleke baba saku bako. Kitafanikisa hiki mfumu kya nzambi. Kifuana neye. Finginga fya mutade fya kuna muntu mumpatu andi. Fya mena ye fya ikanti. Nuniza tunga mazala mao mumavala mandi. Kitomene visa maketi vovako. Bilan kiweti diaye nuava mosi mfutisi ampakuye basumuka. Wana mavimpi kena nsatu adokutako kansi mbevo kaka. Kia iza muboki la banku alunungu ko kansi basumuka.
zema mambo timakimfumukia nzambi vovadiaka kukaliwonga mufikabuko kali luzolola seno mukuluvana kimfumu luteka mvwilu eno luvana mbongo kwa bamputu lukivangila nkutu zilembo fuanga lukutika bimvwama byeno muzulu kubilembo vilila kukakulendi lwaka mwiviko yenseleleka lendi byofuasako kwena kimvwama kyako kwena mpentimako Kento, nieki mukimbevo kyako. Tala nieki, keki imangu, tala nieki, wiza wa tala. Bika wazito soko wako. Long. Kumile nana myampasi bika nzambi kakukeba lumbu samba no byena bya kisalu wiza lumbu byobyo mu myakuswa kansi kaki lumingu ko lumeso kunzalukaya konzo muntu kakutulanga mpundani evongome mukunwika mulumbu ke lumingu kwe ngeti kuluyivula kuna abala yami wa wakanga kasata na vukumi yenana kadi afwana ko mukunkutula mulumbu ke lumingwe Longi wa mbote kifitivanga mutambula moyo wa mfu ya mfu nani wa mbote kamuntu ko nzambi kaka zeimi nsiku kutezumbako kuvondiko kutani kimbangi kya luvunuko vumina sako yongudi ako tuka kimwana keme ya tumamana mamonso no kansi dimoso dikondo lufutizaya teka mvwilo aku yevana mbonko bamputu siwatambula kimvwamo mazulu bosi wiza wa ndamu bete tuminkiti yeba mvwama pasi zena kwa bamvwama mukota mukimfumukya nzambi dienana yaki kwa kamera muluta munwa ntumbu kanti mpasi kwa mvwama mukota kuzulu kanti nani linda vuluswa malemba nanga muntu kwa nzambi malenda kana kwekena kadila kimfumukyokyo kimfumukya nzambi kakina monika mumesoko kamuntu kuvova tala eki evo ekina kadi kimfumukya nzambi kina mubene tangu ilwe kilu nazola mona lumukya mwana muntu kalona kyomonako kadi bonzo mpezo muyivezi manga yekenzo langa zulu ibuna sibwa kadla ngizulu amwana muntu kansi kafutiteka mona mpasi nyafuno kwa bantu bantangu yayi zulu yentuto sibevyoka kansi kanoti kankutuko kya nsiku kinakatulwa mimbikudi yemintinu myazola mona malweti mona kansi kaba mona moko evo wa malweti wa kansi kaba wa moko kitu fotivanga kika sona munsiku kivisi dimo zola mfumu nzambi muntima akuwawo mumwela akuwawo mungolo zaku zazo yemujela lya kulya dio yezola mpangi au kubontsonge kibeni mvuto zambote vanga bona zinga nani imfinanga ni ame kama soda momoko yekaisala muntu waenda ku Yeriko tuka ku Yerusalemi wabwilwa kwa mivi myamvula nlele myambufa yikunsisa lukufiefua bwakala nganga ya nzambi yavyokela munzila yoyo
bukammona wazenga nzila ya nkaka. Sieleke dibunu mpe wavyokila vana, wammona ye wantatukila. Kansi mwisi Samaliya wazietila munzila yina, waluaka vakakala, bukammona wamfuila nkenda. Wafina vakakala wankusa mafuta ye vinya mumputa zandi, ye wantula bantando wa mpunda ndi wanata kunzo banzenza ye wansadisa. Lumbukia landa wavana mbongo kwa mfumanzo ye wavova, doma kunsadisa, bungina vutuka ngina kuvutulila bia biobi una kunsadisila. Nani mubawa batatu lenda kala mfinangani amuntu wabufa kwa mivi? Ndiye no wamfuila nkenda. Uenda ivanga bumosi. Luyambu la mimbana vanabiza kwa mono kaluba kakidilako. Kimfumu kia nzambi kia bonso bao. Kedi kangeti kuluza isa. Lembo lo tambu la kimfumu kia nzambi bonso fi mwana kakoti kio nkutuko. Onso tambudi mwana wa mudiambudi ame untambudi. Ye untambudi tambudi wa mfilisa. Kadi wa uke mubabo sikakala unene. Hey, kivyovyo. Yesu musinazaleti wetivyoka. Ah! Yesu! Ah! Yesu! Mwana Davidi! Ufuila nkenda! Kizo lilia kuvangila. Nzolele ya mona diaka. Mona kwako. Minu kiaku kikufulusi. Mbweni. Mbweni diaka. Inga mbweni. Yesu bukakala kwenda nga ku Yerusalemi, bantu babingi babwabo na yandi. Manyuvula kabasonga nzila mpulusu, ye kabalonga matedi kimfumu kya nzambi. Muntu wa mukedi kambiko. Mfumu, nongi, mpulusa. Fumu, utufulusa. Fumu kasikwa. Fumu utusonga nzila. Bantu batona kuntambula bonso mfumu yenlongi mfutisia mpaka umosi wabikwa Zakayi wakala ku Yeriko, wazola mona Yesu wamantha muntimpa sikatoma mona. Zakayi kulumuka. Kali monzo aku siyakala. Kunzwami? Nani zole kala mzwa muntu ndo? Zakayi bweka zaidi Yesu. Luwa. Ngina vana. Ndambwavwa kwami. Kwa bamputu. Voya baka. Lekwa kya muntu. Ngina kumvutudila. Kumbuzia.
kidiko futsa mpako chivutula kalendiko. Wa mumpulusi di munzo yayi. Kadi muntu wawi mwana Abalahami. Mwana muntu waisa mutomba bavila. Luwa. Situenda ku Yerusalemu. Kuna lunga na mavova membiko di mu mwana muntu. Sikayekulwa kwa bapakanu. Bena kumfweza. Kumbufa ye kunlosi la mante. Sikavondo ye landila. Lumbu bitatu. Sikafuluka. Peleko Yesu wakizailavo sikavondo amukuma kya masumu mabantu kanti wayenda ku Yerusalemi babingi bayangala langizulu andi ye bambika ntino. Tela nlongo kimyaku badingalala. Gilutele levo bao badingalale. Buna matadima na boka mukiese. Yenge kiese mavipi. Yesu wafina maye Yerusalemi bukamona mbanza wa dila. Vongeye. Zayanga lumbukiaki nzila itualanga kuyenge kansi ya suekama. Lumbi na kuiza ntantu miyako. Mina kuzungilila musadula bengolo mana buisa bakabiako. Yebena kufiti kisamu ndambu zazo. Benafonda bana bako. Katari di Moskodi na kalava fulu kadi muntangu ya fuana kwa zola zaya ngizulu anzambi akoko. Nzo anzambi ku Yerusalemi ya kituka zandu vafulu kya nzo ya sambu. Sambadia, nana, voa, kumi, kumie mosi, kumie skole, kumie tatu, kumie ya, kumie tanu, kumie samari, kumie sambadia, kumie nana, kumie voa, makumole mosi, makumole zole, makumole tatu. Yasonama, bonzo ami na kala nzo asambu, kansu dukiti diyo nzo amivi. Mubasima bayambula, mubasima, sikatufa. Pokila minkengi. Kitantu kya bangudi za nganga kya lutakwama kadi bantu babika Yesu ntino. Yeti wavo babingi beti kumbanzi na bonzo ntino hao. Ntino hao? Ha. Ntino nlombi, mivi, bantsuza, totekele mona bankaka, basala, yebavila, toabavila kana. Kaluvunu kaniko, kangwa ni weti bwela malumbu kalumbu, yebantu beti kunzola.
voka kala ntinu bika toma okulu zaisa volu fuesi diaka luvuva mumbanza mi siya lusemba lenda nunga inthangu mumona naye mushingaleli ndiyoyo kabudya banku adiso kunti alukaya ingudi za nganga ye bamfalisi bubakuba mamunwani sa Yesu nkangwa musingali liwabwelama kitantu kya bawu bakasemba kyaluta kwa mampe munzwa nzambi Yesu wamona fola wavana bivanza biole bya palata Yau ibivanza bya palata luwa kailu fola diadi uluti di miamio kali banka kabaveni nkailu mbongo zibakondolo vwa mfunu kansi yani mukimputu kiandi veni zazozikele yani muzinga utukamba mukyalu lendo uvangilanga momo nani ukuveni luve bika ya luvivula kiuvu lendo kya Yohane kyatuka kwa nzambi evo kwa bantu kitu lenda vutula votu vova muluvela nzambi sikatu vutu dila ngala kuikila Yohane vututele kwa bantu bena kututuba matadi kadi batoma kuikila vo Yohane mbikudi katuzei wamvana lendo kya boti kako mono pekina kulutelako mululendo lwananisa lilanga muntu mosi wakuna vyedyandi dya vinya wasompi kadi kwa bisadi wayenda munzietolo yanda tangu yangi nzokolobu ya luaka wafila sadi kimosi kwa bao pasi katambula kunku kya mfumu kansi bambufa wafutuka moko ye moko wafila sadi kya nkaka diaka kansi bisadi bambufa diaka bamfinga ye bamfutula moko ye moko fumu wafila sadi kya ntatu kansi banlweka bantuba kumbazi vuidi mpatu wayindula kinde na vanga ngina filisa mwana mwanzolo nanga siba mvumina kansi bugaluaka kumpatu bisadi bavova sana tala mvingi da difwa tumvonda mpasi da kitu kadietu vova diaka buna bamvaikisa kwanda ye bamvonda buna vuidi mpata vine nkika na vanga kwa bisadi bya mpila yoywe yandisikiza muvonda bisadi byobyo yevana mpatu andi kwa bankaka mbikudulu yoyo bwe itele itadila konda mfunu kwa mintungi balosa diaudya kitu kase tadi dia mfunu onso bwidi vatadi diodio unawosakana votadi dibwidi kwa konso muntu dina kunwosikisa longi tuzeivoma ulonga nga yevova ngamena masunga ma mudyambo dya mfumu kutala nga muntu ko ye ulonga nga njila nzambi mukedika ututela vobufueni mufuta mpaku kwa ntino kaisali evove keba mfumu mpuku muluzozo linsonga vanza kimosi sizikiaki yenkumbu ya nani Kaisala buna luvana kwa Kaisala byobyo bya Kaisala ye kwa nzambi byobyo bya nzambi kafuti luveni mudiodio lumbu kya pake kya finama inkinzi ya mampa malemulo funuswa Yesu wafidisa Petelo Yohani bakubika madi ya mapaki
ibobo yazolele twadia ino nkinzo au kintu hadite kila ya mona mpasi ngeti kulutela kina odia diaka kona teye mbangu dulu ina lunga na mukimfumu kya nzambi fumu nzambi eto kazitu swa uyala nganza yayo uvaikisanga vinu muntimi yao lubonga yaye lukabana yo kadi lutelele kina diaka nwa vinu kona teki mfumu kya nzambi kiziti fumu nzambi eto kazitu swa uyala nganza yayo uvaikisanga limpa muntoto yayi initu ame yaveno mubeno luvanga ngabomu kumbambukila moyo mbungu yayi luwaunu lwa mpamu menga mame matengu la muliambu dieno kansi tala ukungie kula wena yami vava meza mwana muntu unafua bonso bazengwa kansi kiadi kwa muntu na kungie kula khatu kabulendi vanga mako kabulendi vanga mako ututela nkumbani mfumu luti likimbutaka kala bonso ntweni yentuadisi bonso kisati kali nani luti di munene wena vameza evo weti sala kayandi wena vameza kwe monongena vakati kweno bonso kisati beno lofibila yami muntonto lozami zazo mudiode luveni kimfumu kya nzambi bonso tata kampani nakyo pasi lwadia yenwa yamva meza makimfumu yevwana vabyanu mufundisa makanda 10 yezole ma Israeli kafena yeko diko simoni wa satana walulombe kalutonda muveva wambote iwambi bonso kuveva wanganginga yematiti kansi ya kusambili simoni mpasi walembwa lebakana yebu unafutuka kwa mono siamisa minu kya mpangi zako fumu kuba mane mukwenda yaku muboloko ye mufua yako petelo pimpa yayi tekila nsusuka yako kuletiko unakumva kulila nkalunkumbu 3 buya lufidisa kondo mbongo yenkutu yensapatu nkilwa kondo katu kale kwako kansi bwabu ndu wena mbongo evo nkutu kanata iyo ndukondo lo sabala kateka yunga kasumba kimosi ilutelele diasona mavo yani watangwa mubanku wa kimpumbulu yimasona mamuimono mafweti lungana fumu tala mbele zoli bufueni bangudiza nganga bakutakana musosa bwe balenda vondela Yesu Kristo munthangu yoyo satana wavuata Yuda Iskalioti umosi mukumi yezole dia milongo kiba Yesu Kristo wayenda kwa ngudiza nganga mukunyekola Yesu avaika mu Yerusalemi watombuka kumongo wa Olive musambila
wasambila mpasi lolemba bwa muntontolo. Yuda wateka Yesu mu makumi atatu mavanza bya palata. Yesu wasambila bukaza yavo ntango yafuwa mukuma kya masumu mabantu ifina mene. Tata, vozole, vengo mona mpasizazi, kansi kaluame luzoloko, bi kalua kulavanga. Mbasi ya Zulu ya Monika kwa yandi mukunsi ya misa. Kiufuta kiandi kia kitu kabonzo menga. Munkia malulekele. Lutelam. Yesambila mpasi kalugo muntontoloko. Yuda. Imufiwa wetiye kulila mwana muntu. Fumo, tulenda nuani na musaba la bieto. Nweza tankanga. Yambula. Si video. Lotikwiza bisaba la ibi bota bonso vo imuivi. Yakedi yeno lumbu ya biumunzo ya nzambi kala sosele kunkangako. Tangu yai ya beno. Ye ya lulendo la tombe. Lunkang. Lutoma kunkeba. Masoda bamvai kisaye bamvweza bonzo vo yandi ntino ba Yuda. Tala yunga kyantino. Bikula mana kuiza. Zone ka kutufulu santino, monkeu kutufulu sile, keri ka kuvuka ko. Ya mwene muntu oye Yesu. Kento, 15 iko. Vakimosi bakelengi. Tu visali vyako. Fuka mafozolele. Gempe umosi mubao. Fe, kamonoko.
mukedi ka muntu wawe Yesu bakedi kadi yani pe imwisi ngalili katuka keti bakulako mazolele fofa Yesu wasungama na Petelo yeyandi wabambukila moyo mavova mfumu susuka ya kokoleko wana kunkhalila nkalu nkhumbu tatu Fumu vanga bonso bwenina bunene bwa mambote mako ngeye walemvukila masemeto ngeye walemvukila bubabela mambu mako ngeye wabafwemina kansi kwa babungako kadi mudia luzala lwako mubawu nkaliye mutsilu luzaku mukubatanina fumu vanga bufweni nani ukusubiri Bikula bwabu, nani unakuzuba? Imene tele luyambula nunata kumfundo telama mfundu wangudisa ng'ang'a yeminsoni kiba kutakana mufundisa Yesu ututela ngeye umesiye voi lukembi bo kalunaleka minuko voi luyuvudi kaluna kumpana mvutuko kansi tuka bwabu mwana muntu unavwanda valubaka la lolendo la nzambi ngeye umwana nzambi beno luvovelebo nani uveni luvelolo Nafuti baka tu. baboto wilu vava mambo makavovele tunakunata kwa Pilato inga nateno ndolo banata kwa Pilatu yandi waluta nganzi mu yadi mya bisiloma bukakoma mafunda mabantu Kilwe titomba musuka wao. tunkengi kadi yani utividi sankangu eto Jani tomene vwadingisa bantu malongi man. kyatumbu kimfweni Vana tu. kimweni dimfweti bedisila muntu wa uko bete tombedese yandi otikani kina bantu mufuta mpaku ye wakitelevo yandi imesia ntinu tinu ngeyi ntinu wa bayuda yo ngeyetelebo wabadikila kungalili yeweki naye kwako mungalili muntu wa mwisingalili voibobo bika ilode kalana nsamuo wakidi ku Yerusalemu kabwakwe lunata kwa ilo
wewe tukukimwena banani bobo bikanga longa kimyako babingi bete fofafo avengi bimangu umpangi leti mangu untinu fundulu kadi wetu vidi sankang wetu kukimona bonso ntinu muntu wo ntinu ntinu eno lumbufangolo luvutula kwa Pilate yalela zenga samuwo kimweni di kalenda zengu lwa nkanu alufwako buna ngina kumbudisa yengina kunyambula twena luve lwa ngyambudulu wa nkole imosi mukonso pak utuyambudila balaba inga yevondisa muntu wo inga vana balaba Lukoma Ibaba Lukoma nge lumbula Kiuti vingi la Pilate, unkomisa. Igisi. Ukirama nuti kunkomisa na bobo. Yambula kadi Mesia Kavengi diambuko. nzangula kansi batata manalomba mungolovo kakomwa kaka Pilatu wavanga luzolo lwawu wayambula balaba yandi watulwa mubolokomu dia nkindu yebuka vonda yebuba lomba wabayekudila Yesu mpasika komwa Vutuka Hunima Vutuka Katuka Kalakwanda Vutuka Vutuka Ukatuka vovo Sisanzila Vaika Katuka munzila Vanga mapovele Telama Telama Nge Humbwa kunani Simoni Mwisikileni Wiza kwako Zenga misinga Natad Ndolo Musa
Vutuka. Wenda. Katika munzira. Kunima, vutuka. Vutuka. Twetidila mukuma kyako mfumu nwa langu nwa fumu. Bakento ba Yerusalemu kanundilaniko kansi lukidila ye bana ben kadivo mama mavanga mene munti wa nkonzo kisika kalabuna yuma Zambika kusadisa tuena kusambidila Telema. Dolo, busa sol. Busa. Sol. Katuka, wabu ndolo. Dolo, yata muswal. Telema. Wabu ndolo. Busa, dolo. Wabu ndolo. Tata bayambudila kabazema bavengiko Wavulusi bankaka kakivulusa voma siyo ukivulusa ye kulumu kava kuluti mutusonga bimangu
ye Yesu wakomo vakati kwa mivi miole mulungisa bwavova mimbiku ni myanzambi bwabo zinkama za mimvu. Lutala kia kiyunga kia nkwansisi beni. Eku, Liza, kupasulike ko, iluzaisi. Tutawadi. Yani mpaka kio. Yani mpaka nani? Yani tutawadi. Ukona yuya. Kiwa kisadila. Nsono kono yakala vantando ntwandi ndiye wintino ba Yuda. Utivulusa vonge untino ba Yuda. Fo, wena, Mesia, kivulusa, ngemosi, yebeto. Kwana vumi munzambi kwe, bekitumbu kimosi, yebeto, kantika vengi diambuko. Yesu mbambu kila moyo, bulweki mukimfumu kiyako. Mukeli kaikutelele. Lumuki yaki unakana mu paradiso. Yemono. Lukufi ye midi, tombe kia kala munsi ya mvimba, na teye muloko la kia ntatu kunima midi. Nlele wafuka mwelo akinlongo wapasuka vakati. Tata. Momoko mako. Tambikidi. Moyami. Fumu wa masoda buka mona moma vangama, wasika nzambi muvova. Nkembo kwa nzambi. Kedi kandiu imuntu walunungu. Yosefi mwisi alimataya nkwa lunungu, wakala kiela kia mfundu, walembwa yangalala nzengo lwawu wabaka luve kwa Pilato, mutula nitwa Yesu mundiamu mukokila, tekila lumbu kia lumingu.
dodokolo kadi nitu amfumu eto twetitomba luizeno kya mbote ye lusansualo kadi kya lumingu keka lukufi. Siuka mulumbu kya ntete mulumingu, bakento bayenda kundiamu ye mazi mansunga mabakubika. Babwana tadi dia nengu munwa kwanda, tuhuka vamwelwa ndiamu, kansi buba kota kabamona nito mfumuko. Munkyama lutombele wena moyo mubafwa kena moko fulu kidingi lubambuka moyo bweka luzaisa bukakala kungalili vo mwana muntu sika yekula mumoko mabasumuki sika komwa ye sika fuluka mubafwa mulumbu kya ntatu. Tadi dinengwa mono butu kotele katubweni nitu ya mfumu ko ivilili bodi linavanga mane ye tumweni bantu bole mbasi zeti tentina bonso ntangu ye batu zaisi kilu tombele wena moyo mubafwe ikedika kansi lutukuikila utukuikila tubamweni lwenda tala beno mosi ndiamu isidi mpamba fumu eto kena moko petelo utukuikila Yesu amonika kwa nlongo kimiole, bao bavutuka kwa bayao yewonga wa wingi. Kedi kamfumu fulu kidingi, mone kenenge kwa Simoni. Katombakulako munzila kanti twambakula bukabuku na limpa Emmaus ngitu kulifo yandilweki yenge kwa be munkyama lupamukini yenkilo na ketiketi muntima mieno lutala moko ye malumami imono mosiku amindundu luntsimba ilo na bakula kadi mpeve kayina nsuni ye visiko bonso bulumweni mama yimambu ya kulutele lenge buya keringi yeno mamo masonu kwa momono minsiku mya mose mbikudi ya minkunga mafuete lungana ebu basonama vomesia fueti mona mpasi yefulu kamba fa mulumbu kya ntatu munkumbu andi pilulu adiela enlemba masumbi fueti samo na munza ya mveimba badika mu Yerusalemi luzimbangi mu mambo momo yemono ngina filisa babeno ntilu luza sami kanti lusikila vambanza na te lumeni kwa lulendo lwa zulu
nzambi kalusaku muneka lukeba munaveno lulendo la lomuzulie bantoto lwenda kwa makanda mamoma bantu lubabotika munkumbwa se ye mwana yempeve ya nlongo lubalonga bakeba mamoma ya kulusikilikisi luzaya monongena yeno lumbe ya byonso nonateye mbanu na nthangu. Amen. Ndiamu yatulwa mfumu yakala ya mpamba. Mulumbu kyantatu Yesu wafuluka mubafua wena moyo zolelekota mu moyo aku Yesu vo mono imfulukulu ye moyo ukunde kilanga minu sikakala moyo vo wafuili mpe fisidi mafunda mole mamvu maluti dituka mfulukulu a Yesu wena moyo wazangama yelulendo luandi luluti di mamo vanza bantu batomazayakana mumbandu zivyokele bavyoka mintinu bankondwenga yenzailu zampila mumpila kansi Yesu wena kaka moyo umosi kaka mubavyoka munza mbutukulu andi yakala ya ngitukulu wabutwa kwa ndumba imalia yandi kaka wena nzingulu ya mpila yoyo yena mavanga mangitukulu wadieti ngimununungu ye kondo kwa masumu wavanga bimangu ya mankaka malembolo vanga widi muntu wena wangitukulu mpe mumalongi mandi Yesu wetivana zola lemvu ye moyo wampa kwa baboba ntambudi bonso mfumu ye mvuluzi awo mwamomo wetiwaka na mambo mandi wetivana moyo ye vuvu kya sikala la yendiatulu ya mona muzingu kya muntu mfuilu andi yakala ya mpila nkaka bwabu mafunda mole mamvu tuka nzambi kafidisa mwanandi umosi kaka Yesu wabikwa Kristo bonso nkailu mukula bantu babomu masumu mao wafuamu diambu diaku yandi kaka wena mfulukulu ya mpila yoyo samuowo wakala wangitukulu beni mumavyoka munza Yesu wabedi salufwa yewena moyo mbutukulu zingu kyandi mfuilu ye mfulukulu andi mamo metisonga vo Yesu wena mukedika mwana nzambi ye mvuluzi anza zolelekota mu moyo aku kuyambudila masumu ye kuvana lendo mukala moyo yelungila wo wa mambu mandi Luisa kwa mono beno babulu tovukanga yetuikanga mbida bizitu mono siya kulufundisa mono inzila yekedika ye moyo muntu kalendi kuiza kwa seko voka mumonoko Bibila vo kadi babonso no bamana vola masumu ye bakondo lonkembwa nzambi mfuto masumu ilufua kansi nkailu wanlemvwa nzambi imoyo wamvu yamvu mukristo Yesu mfumweto mumfuilu andi wamona mpasi mudiambu dia masumu maku wena wakubama mukota mumoyo aku mono ntelamene pamuelo ye konkutanga vo muntu wilu ndingame yezibu di muelo buna siyakota kwa yana mutoma visa zola yenlemvwa nzambi ye mutambula moyo wamvu yamvu fotitambula Yesu bonso nkailwa nzambi mudiambu dia masumu maku ye muminu umboke la kakota mumoyo aku vodiodio ingunda ntimaku lenda lomba kwa nzambi muminu ye Yesu mvuluzi wanakota mumoyo aku lenda sambi la bonso bwabu
dimba. Mfumu Yesu, ngeye mvuili mfunu ikutondele buwa mfuila vakulu nsimu masumu mami. Nzibu di mwelwa ntimami ye yikutambu di bonzo mfumu ye mvulu ziyami. Kalantuadi siya zingu kiyami. Unkitu la bonzo bona luzolo lwako. Amen. Vosambu kiaki kiyangi dikidi ntimaku, lenda sambi la vawena, undanda mulu sambu lulwalu ye vutu kila mambu, mangeti vova nlonga munlonga. Mfumu ngeye mvuidi mfunu. Ikutondele buwa mfuila vakulu nsi mu masumu mami. Nzibu di mwelo ntimami. Ye yikutambu di bonso mfumu ye mvuluzi ami. Kala ntuadi si azingu kiami. Unkitula bonso buena luzolo lwako. Amen. Bumenitambula mfumu Yesu mu moyo aku. Kala vuvu vokotele mukedika muzingu kyaku. Kadi yoyo insilulu andi. Bunaleka minu vo masumu maku mayambudulu. Kitu kidi mwana nzambi yetambu di moyo wa mvuya mvu. Vozolele tomazaya mawete mamoyo walunga ye wakiese watusila Yesu. Bunalenda vova naye yandi lumbu beabio mulusambulu. Mubakula mambote makakubikila landi la masoni kabibila. Ye mukala kintuadi ye bawu bazolanga ye landanga Yesu bosi. Bambuka moyo munsilu zandi zisiamisanga. Kinakulusisako, kinakulu mpeko, monongena yeno lumbia byonso na te yambanu nantano.